Utenga wapadera kwa atupere muluzi, bambo atupere muluzi, chifukwa ameneyi suwa chinyamata. Nyamata sama kandidazi. Mukafuna kulandira 15 billion landirani. Koma musanyoza chikulire. Donald Trump kwa America, Lula da Silva Brazil, John Mahama Ghana, Olusegun Obasanjo Nigeria, onse wanali former president. Ata siya kulamula kunabwera zitsiru zimene zinalonga dziko. Ata imiranso anawina chifukwa cha ntchito zawo. Pamene ndikuna pano amalawi akulira kukwera kwa katundu. Zinthu sizili bwino. Mamotani ndi mavuto amenewo. Chakwera afuna kupereka 15 billion kubanja la muluzi. Akuluakulu, history is the best teacher.